¿Nos van a contar algo al respecto o van a tocar simplemente? No, pues es una pequeña interpretación de más o menos el audio que yo puse ahora, que decía Natamani, Rompasas y Santiago. Ah, ok. Entonces vamos a tratar de interpretarlo lo más parecido que lo escuchamos. ¿Quién va a gritar Santiago para Santiago? Ah, espere, muchacho. Shh.